没问题了，老板。Ox, can we check on this?On ta lihtsalt üks mõnus igapäevane ettevõtmine. Ja siit ta lõpetabki. Nii, kes meil järgmisena tulemas? Sande.Kõste stardini, kus lähevad täna kahele ringile. Ja Kaspar lõpetas. Kaspar on lõpetanud.
Captain. Ja tänane kiirentreening on sellega lõppenud. Väike lõpetas peale, väike jooks. Ja ülehomme saame teiselt etapil juba 2 korda pikemat distantsit ümbrikogu asuda. Üle puhutus eraldi stardis.